Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха аргӀанара «Эздел» яха программа. Тахан вай хьадергда лоалахошцара гӀулакхах лаьца. Цхьаькха йистхила хьоашалгӀа венав Ласкинаькъан Идрис. Марша воагӀалва, Идрис. Марша воагӀалва, Дала ший. Идрис, укхаза хьавар маьлехь хилда хьа? Да, да, хилда шоана. Дала могаш маьрша долаш, вай къаман гӀулакх хоза доагӀаш, тайпара дӀахьош болх бе Дала могаш долда шо. Да, раьза хилва, Идрис. Идрис, лоалахо яхар массаза а боккхагӀчар белгалвоаккхаш вар-кх, из мел гарга ва, из мел хьамсара ва, из мел боча лелаве веза, гаьнарча гаргара сагал юхера лоалахо тов аьле оалаш дар-кх вай. Гаьна гаргара саг хьакхачалехь а, цунна из дӀахалехь а хьа нийсденна долаш дола хӀама. Хьона хьавоагӀар, орца воагӀар лоалахо ма вий. Мел гарга а, мел боча а, мел дукха везаш лелаве веза из лоалахо. Цунцара гӀулакх мишта хила деза, Идрис? Сай хана дукха боккхий нах бӀаргабайна саг ва со. Ӏаламат аьлча чӀоагӀа хоза къамаьл дора цар, цар къамаьл деча хана, цар къамаьл ладувгӀаш, лаьтташ хургвар со. Цу боккхийча наьха къамаьл ладувгӀаш. Хьа хийра кхоачаре аьнна дац ер лоалахо. Лоалахо бехке саг ва аьнна аьлар. Эггара чӀоагӀа Ӏа лорае езаш вар лоалахо ва аьлар, цунцара гӀулакх да аьнна аьлар. ХӀана аьлча, хьа дикан мо эггара хьалха тӀакхоачаргвар из ва аьнна аьлар. Цудухьа Ӏа цунцара гӀулакх лораде деза аьнна аьлар. Ӏа цунцара гӀулакх лорадалга хьежжа, хьоцара гӀулакх лорадеш из хургва аьнна аьлар дена. Иштта хоза къамаьл дора цу боккхийча наха. Бехке ва лоалахо. МоллагӀча къамах из вале а, дар йоахар цар, вай иззал гӀалгӀай яхар, моллагӀа къамах из вале а, хьайна юхе вагӀа лоалахо, цунцара гӀулакх лораде деза йоахар. Лоалахо, Дала хьона хьанийсваьр ва-кх, моллагӀа вале а. МоллагӀа из вале а, моллагӀча къамах из вале а, хьайна хьанийсвенна лоалахо, хьо цунна гом лургвоацаш, хьайцара гӀулакх цо лорадергдолаш, цунна хьо эхь-хетаргдолаш, хоза гӀулакх бӀаргадайташ хила веза хьо, оалар цунна. Иштта къамаьл дар цар деш хиннар. Идрис, наха юкъе цхьацца къовсам боацаш хул мича хул, кӀезига дале а, доккха дале а, хьа цхьацца хӀама нийслу-кх, массавола саг цхьатарра хьаькъал долаш, цхьатарра оамал йолаш, цхьатарра сабар долаш хул мича хул. ХӀаьта из лоалахьа вагӀаш вола сагаца масса долча хӀаман цу лоалахочунца юкъ волаш, вӀаший тарлуш болаш, цхьаккха дича цунцара эгӀаргвоацаш, из уйла латтадеш, из хӀама леладеш хила везий лоалахо? Дера веза. Делахь веза. Долаш дола хӀама деций хьона, юкъ долаш а, лорале хӀама доацаш а, хоза деций хьона, хьо цунна эхь-хетаргдолаш дола хоза гӀулакх дӀабӀаргадайташ хила веза хьо. Ӏа дӀабӀаргадайташ дола хозача гӀулакхага хьежжа цо хьа а леладергда хьоца хоза гӀулакх. ХӀана аьлча эхь-хеташ, Ӏа шийца леладеш дола хозача гӀулакха эхь-хеташ, хьоца хоза гӀулакх леладе хьожаргва-кх из. Цу боккхийча наха хьадаь къамаьл иштта дар-кх. Цхьа со аьнна хила мегаргвац, оалар сага. Цхьа со аьнна, со тӀеххеташ, ше тӀеххеташ. Куре сонте, да, да, иштта хила мегаргвац, оалар, хӀана аьлча из къонахчун оамал чулоагӀаш дац, оалар. Из ший оамал йолаш вола саго леладеш дола хӀама да из. Хьайх эхь-хетаргдолаш дола хоза гӀулакх бӀаргадайташ хила веза хьо, оалар. Цар даь къамаьл иштта дар-кх. Цар къамаьл ладийгӀа саг ва со. Цу Онгашта Ӏаламат да вай Сибре цӀадаьхкача хана дукха боккхий нах бар. КӀасийнаькъан вар цига Эки Элмарз яхаш цхьа воккха саг. Укх дунен чу 108 шу а даьккха дӀавахар из. Хоза гӀулакх долаш, хьаькъале а волаш, сабаре а волаш, Ӏаламат дола чӀоагӀа дика воккха саг вар из. Сибре цӀадаьхкача хана, дӀа тепаш санна дика ханна элла, наха бахашка ухаш лелавар из. Ай, Элмарз, хьо воккха саг ма вий, а хьона бехк хургба мичаб децо, а бехк хилар кхераш вена вац со. Вала везаш со а ва, сайна мел баккха венав со, яхаш дий, наха, да, гӀайб бар, пилорама чакхбаьхкача санна хулар цо бер да гӀайб. Иззал нийса децо, дика Ӏотохаш вар из. Иштта дика боккхий нах бар, Ӏаламат дола чӀоагӀа хоза гӀулакх долаш. Царцара гӀулакх деций хьона, Ӏа лорадергдолаш, хьона царех эхь-хетаргдолаш, шоашкара хоза гӀулакх хьабӀаргадайташ боккхий нах бар-кх уж. Даьла къона бар-кх. Идрис, тӀехьаваьнна дика саг, тӀехьаваьнна эздий саг ца хилча, Хан воккха а хилча, магар а цу хана дика хинна хургда мичад, лелаг мича вар из, лелаг варий? Да, лелаг вар. Дера ва. Иштта мара да хьона. Тха юрта имам вар, паланкхой вар из, Баьдра Жахья яхаш. Далла тӀехьа дика саг вар из, Ӏаламат Далла дика саг вар из. Цхьа ди нахацара гӀулакх чӀоагӀа лорадеш, наоборот, цунцара гӀулакх ма дий дукха лорадезар. А из деций хьона, наха зӀамагӀа де гӀерташ, то не. Цхьа ди хоза къамаьл долаш, хьона ди. Ӏа ди, дӀаваха, да, цу къематдийнахьа хургдолча хӀаман ди хьона, хьона дага ди хьона, салам хургболаш дола къамаьл хьаде ховш, иштта ди воккха саг вар из. 103 шу дунен чу даьккха дӀавахар из. Дала ваха ирза метта делкъа лойла цун. ТӀаккха цу мо дикача наха даь дола къамаьл из децлац, из даим керта чу латт. Сиха из ховш санна латт из къамаьл керта чу. ХӀана аьлча, дика нах шоай дика оамал, хоза гӀулакх укх дунен чу наха юкъе дитта, бӀаргадайта, дӀадовза-довза, иштта бахаб уж дӀабахача хана. Идрис, вай дукха цӀа хьоам даьд из, вай къам Казахстане долча хана. Из дувца ала мича деза, из мел хало хиннай. Из хӀама бӀаргадайначарех ма вий хьо хӀе. Цу метте дӀа-хьа баха ма хиннабий юрташка, дезал къаьста болаш дукха ма хиннай моттигаш. МалагӀа цига нийсвенна волаш вола лоалахошца тух-сискал декъара а, вӀаший гӀо-новкъостал дара а, хоам бара а дӀа-хьа. Из моттиг мишта лелайора, цу хьакъехьа хьоаде вайна из. Тхо Сибре Ӏодугача августера, дий хьона, 24 февраля дар из. 23-го гулдир тхо сборный пункте, 12 шу даьнна долаш кӀаьнк вар со цу бӀаьсте. Апрель бетта 12 шу долаш кӀаьнк вар со. Тахан из ховш санна бӀаргашта латт сона из дола хӀама, цига, дий хьона, салташа леладер дола хӀама, нах а, цхьаболчар, дий хьона, латта из хӀама хьа ца эцар цӀагӀара дӀаяхьа. Из болх хьа бӀаргабайнарг ва со. 23-го хьагулдаь, дий хьона, наьха беша лаьттар тхо, 24-го хьатӀавахкар из машенаш, американски студебекераш яр. Лакхе ши-ши салти вар, кабинка чу шофер а, цхьаькха офицер а вар. Цига дӀаховшадаь, Буро тхо хьадоаладича, цо тхо дӀачуховшадаьча вагона чу Аьхки-Юртара хьабоалабаь пхи семья яр. ХӀаьта хьачу баьллиге аьтта вара бар уж. Нийсса цу вагонашта юкъе вола хьаяьнна нараш яр. Цу нарашта кӀал боккхий нах а, дӀа хьожа хӀама яр дӀачувоссадаь. Цу лакхе нарашта кхалнахи бераши дар. Тхо Онгуштара хьадоаладаьраш, тха тайпан бе цӀа а, Батанаькъан вар, Ийже Хьажмурд яхаш, Дала къахетам болба цар, дика къонах вар. Тхо пхи семья аьрза цу вагона чу дӀачуховшадир тхо. Цул тӀехьагӀа гӀаракъ а наӀ хьалкъайла чӀега дӀабеллар. Буро дар Ӏоарадаллалца из чӀега хьабаьккхандар тха. Цул тӀехьагӀа цхьа йоккха станци кхаьчача, чӀега хьа а баьккхе, дӀа хий хьаэца дӀа станцера. Тха цуннахьара кӀезиг-дукха яа хӀама лора тхо, субби е кӀезига наькъи. Из хӀама деций хьона, бӀаргадайна ва со, тхо Сибре ӀодоагӀача цу вагона чу ши воккха саг вар. ХӀанз сихана уж ховш санна бӀаргашта латт сона уж. Мохлой вар Хьадис яхаш, Дала къахетам болба цох. ЦӀечой вар Зехьир яхаш. Ши воккха саг вар, геттара боккхий нах бар цу заман. Даьла вазлора, Даьла воккхалора, цу шин воккхача саго 14 денна, 14 бусий наькъа дахар тхо. Цхьайолча меттиге из вагон йистар из состав. Бийса йоаккхаш, лоаттаеш, духхьал ха йоаеш, даиман дохаш хиннадолаш, мӀакхоачаш дар тхо. Вагон, поезд соций состав. Поезд отцепить ве, шоай гӀулакха дӀайодаш состав латтийттар. Иштта 14 ден, 14 бусий дахар тхо наькъа. Цу 14 ден, 14 бусий цу шин воккхача саго хӀама дуаш ма доагӀандар сона. Цар марха боабеш хиннадар. Даиман цӀена наха хьехам беш чакхъяьлар ши воккха саг. Даьла, шоай доху ма дохалаш, Дала хьал мел кхелла овлияъ, пайхамар Дала цхьацца балийца зийнав, вай зе аьнна, Дала цӀатесса бала ба ер. Тахан веха а веха, шийга кӀезигал бӀаргайзача саго ший сий дӀадергда, ший дезалаш дувца ма дутта, жовхӀаре доху ма дохалаш, ший ха йоацаш хӀама дац, яхаш, дий хьона, из хьехам беш Ӏочакхваьлар аз шо воккха саг. Цар дийнахьа хӀама дуаш бӀаргадайна дац сона, цар марха кхоабаш хиннадар, сарахьа дӀа нараш кӀалмийш, юргӀа духьал эле, босалгоча хьа а саге деций хьона, цу кӀал деций хьона, хӀама дуайтар цу воккхача сага, шин воккхача сага. Даьла возалло, дий хьона, иззал хало тӀалатте, Ӏо Ӏокхаьчача, бехай, эсала болаш а, доастам болаш а, цхьа дий, из хӀама дий, сона бӀарга ма довзар хьона. Шоай дезалцара къаьста лелаш, шоай дезал лохаш лелаш, дукха нах байна сона, тха цига дукха чу ихар, бийса йоаккхаш хилар. Даьла возалло, Даьла воккхалар, йолаш йола тосаскал кхо яь а царна, дӀалуш да даа хӀама ца луш а, дӀа ма баханзар. Е тха цигара баханзар, е цхьанхьара баханзар. ГӀулакх ца бар, эсала бацар, гӀулакх лардеш бар. Ӏаламат Дала деций хьона, камаьрша бар, йолаш йола тосаскал Ӏояьржа хӀама чар, баха, новкъа Ӏоийца дий хьона, кӀезига жур, кӀезигаш хӀамаш яр, цунах дий хьона хьалтӀам еш а, дӀа дий хьона, зӀамига олгилг деш а, уж хӀамилгаш дора. Масал ца болаш хӀамаш дӀа-хьа телар. Идрис, вай къаман цӀадаха бокъо яьннай аьнна, из хоам кхаьчача хана, из ха дагайоагӀий хьона, наха мишта тӀаийцар из хоам? Даьла, дий хьона, гӀадбахай, мовлаташ дешаш а, Ӏаламат чӀоагӀа гӀадбахай, ой, Дала хоастам ба, ший ха йоацаш цхьаккха хӀама дац. Дала йилла ха чакхъяьннай, цӀадаха бокъо яьннай, алхьамдулиллахӀ яхаш деш, Дала хоастам беш, хьо хьашт мел чӀоагӀа гӀадбаха бар нах, Даьла бар. Шоай боахамаш дӀадохкаш, дӀаэцачунга, дий хьона, кхыча къаман нах бийций бахаш ба царга. Леладеш да бажан дале, хӀана дале, из йохкаш жа дале, шоай цӀабахка, дий хьона, кийчлуш, даггара деций хьона, гӀадбаха бар. Дагахь деций хьона, делаш гӀадбаха. Даьла бар. Идрис, 13 шу даьккха цига хийрача мехка юха Даьла къахетамца вай цӀена кхийттачул тӀехьагӀа, цӀабаьккха баха хайшача, из хьалхара шераш, хьалхара цхьа шу дале, ши шу дале, из ха мишта нийсъелар, мишта дӀанийсбелар гӀалгӀай, из дувца вайна. Даьла, август тӀадаьхкар тхо, 59-м году даьхкар тхо, нах-м 57-м даьхкабий, тхо Алмата даха дӀадахадар Кустанайра. Йо, моттиг хоза йолаш да, яйха йолаш да. КӀезига деций хьона, хьал паргӀато хьаяьнначул тӀехьагӀа гӀо да вай аьнна, а саца даьхкар дисар тхо. ТӀаккха 59-м году 12 мая поезд хайшар тхо Алмата цӀадахка. Тхо цӀакхаьчача, деций хьона, уже тоъал нах август бахаш бар, тха тайпа бар, кхыча тайпан нах бар. Хоза деций хьона, тхо хьацӀа кхаьчачунга гӀадваха, тха тайпан ГӀайре Яхьъя яхаш вар. ТӀехье йоацаш Махьмад яхаш воша вар цун, цу веший коа цӀенош хьа а даь, воша даьдар цӀенош, цо а даьдар. Цу цхьан участка тӀа шаккхе воша вахар. ТӀехье йоацаш вар. А шийна Ӏаьдало хьаденна лаьтта цу ГӀайре Яхьъяс. Тхона хьа а денна, Дала хьакхалла цхьа кепиг ахча дала ца дезаш. Цу, дий хьона, Ӏохайшар тхо даха. ГӀулакх ца бар, хьо хьашт мел чӀоагӀа деций хьона, безаме бар. Беха, Дала хьакхалла, талха хӀама дацар. Даьла къинах барх. Ӏаламат Дала чӀоагӀа гӀулакх ца дика. Идрис, цигара вай ӀоцӀадаьккхачул тӀехьагӀа, укхаза цӀа, ков, карт хьаде дезаш ма хиннадий массадола хӀама. ЦӀа деш, ков деш, карт деш, моллагӀа хьаде дезаш дола хӀаман тайпан наха, лоалахой дакъа боагӀаш, из моттиг яр. Балхе уха ухаш деций хьона, хьона, дий хьона, новкъостал деш, даиман цӀена деций хьона, болх беш-м бар, дий хьона. Дера бар. Бийха беце, хьа а баьхке беце, хьона новкъостал деш, тхов ца туллаш, тони шифер ӀотӀатохаш, тони тхов хьатохаш, и ӀотӀатохаш. Даим цӀенде новкъостал деш бар дий хьона. Яхаш къона бар. ГӀулакхаца бар, Ӏаламат Далла эздел долаш, гӀулакхаца бар. Из цун сайна хьабӀаргадайна да. Тхона из цӀенош хьадеш, цу тха тайпан саго хьаденна участка тӀа цӀенош дар оаха. Из цӀенош деш деций хьона, тха даь Ӏумар-молла воша ва аьнна деций хьона, чӀоагӀа бехк лаьца, тха даь дукха хьаухар кагий нах деций хьона, новкъостал де. Со шийна ма даггара дий хьона, уже хургбар хиннаваьнна болх беш. Дий хьона, Ӏаламат Далла чӀоагӀа дий хьона новкъостал дар. Дика бар, гӀулакхаца бар. Идрис, цу хана дукхагӀбараш балха дӀанийсбенна, кӀезига-дукха таро хӀама хьаяь, цӀа ков-карт даь ма хиннабий, аьттув болаш, дунен аьттув. Из аьттув бале, цӀа дохка, цӀа баккха сутара барий? Дий хьона, къона бар. Балхаш болаш бар, доккхача балхаш болаш бар гӀалгӀай. Алматара цхьа 10 километр дӀаваха цхьа юрт яр. Цу юрта дӀахьожаве ваха, Алматинский МТС трактор болх беш вар со. Цу колхозе дӀа а вахийта, цига болх беш вар со. Цхьайолча хана бийса йоаккхар аз цига, цхьайолча хана сарахьа цӀавоагӀар, Ӏуйранна дӀаваргволаш. Цига дукха вай нах бахар, гӀалгӀай, нохчий. Цигара бараш, Алматара бараш даггара цӀа бахка йислуш бар, гӀадбаха дий хьона. Дала хоастам ба яхаш дий хьона. Цхьа ди боча мехка дукха дий хьона цӀенош дӀатиллар наха. Боча мехка, хӀана аьлча нах цӀа баха бахкилга ховш Ӏаяха. Ӏа бехаш бола мах хьалацар дий хьона. Цхьа боча мехка цӀенош дӀа ма далар хьона. Ӏаламат Далла дика даь цӀенош ма дар, наӀаргвала ӀодоагӀаш хий долаш. Дика цӀенош дар Ӏаламат Далла. Идрис, вай программа йилла ха чакхъяьннай, хьона укхаза хьавара, дакъа лацара Даьла раьза хилва, хьайна хала дале, низкъала дале, гаьнара хьа а венав хьо, къаман хӀама дагадоаллаш хинна децаре, бала хинна бецаре, воагӀаргма чор хьо, Дала сагӀа долда хьа, Дала могаш лелаволва хьо. Даьла раьза хилва, Дала дукха доагӀа долда. Даьла къона дий хьона, кӀезига таро хинна йолаш бола нах деций хьона, бусалба динах бохкаш, кӀезига таро хинна йолаш бола нах, хьо хьашт мел чӀоагӀа дий хьона, нахаца Ӏимерза болаш а, дӀа мархий бутт хьахилча, гӀурбан бутт хьахилча, устагӀа бий, из дий, сагӀа луш, яа хӀама наха луш, комаьрша болаш, мовлат деш нах чубехаш, гӀулакхаца бар хьона Ӏаламат Далла чӀоагӀа, валлахӀи, бар. Из сона сайна хьабӀаргадайна да. Даьла къона бар. Безаме я, гӀулакхаца я. ВаллахӀи дий хьона, валлахӀи хӀама тӀа ца кхаьча, во ма дий хьона, цхьа беха боацаш дий. ГӀалгӀай гӀулакх дизза леладеш деций хьона, эхь-эздел лорадеш, сагӀа лорадеш, бусалба дина гӀулакх деций хьона дизза леладеш, дукха бар Ӏаламат Далла чӀоагӀа, Дала дий хьона, дӀабахача накъадолда царна из. Дика нах бар, дика нах бар. Вообще вай къам цхьа эсала хӀама сона довнар, цхьаннегара довнар. Мехкахойца тӀехьерза йоагӀа программа шоана баркал ладувгӀара. Ӏадика хийла шун.